Бүгін тәуелсіздігіміздің, мынау Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай Достық Кубогы фестивалін ұйымдастырып отырмыз. Қазақша КВ, мынау Теміртау Лигасының. Бізде мынау мектеп және де жоғарғы мынау оқу орындары бірігіп фестиваль құрып отырмыз. Бұл фестивальдің бір ерекшелігі екі команда бірігіп ойнайды. Бізде осы фестивальға атсалысып отырған командалар 5-ші, 17-ші және де 10-ші мектеп бар. 2-ші мектептің құрамалары қатысып отыр. Және де мынау Теміртау политехникалық колледжі, Теміртау техникалық колледжі, тағы да одан басқа бізде мектеп командалары бар. Сол мектеп командалары мен колледждің командаларымен бірігіп осындай керемет бір жобаны өткізіп отырмыз. Мынау мемлекетіміз бірлігі жарасқан ел. Бізді барлығымызды біріктіріп отырған Достық Кубогы. Біз сондықтан да осы фестивальді Достық Кубогы деп атадық. Бүгін енді фестивальде командалар чемпион болмайды. Бүгінгі ойында Достық жеңеді. Құрметті Теміртау тұрғындары, баршаңызды Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығымен құттықтаймыз. Достар, бүгін ерекше күн. Бізде арнайы жоба. Командалар дайын. Біз де дайын. Ендеше бар жанарды жаулаған жайдарман біз бастаймыз. Айта кетейін, құрыш қала енді. Құрыш қала үшін мен алатын болсам, мысалы Ақтөре ағамыз тұрады. Қазір бетерде. Қошемет, қошемет. Бізде жайдарманның бетерде. Мәди ағамыз, оның редакторы және алғыс айтамыз, сіз осы кісілер. Енді осы жүрле тауып отырған Жеңіс пен Жәнібек ағамызға алғыс айтамыз енді. Енді жайдарманды ойнамасын енді тұрмысқа шыққан деген бала шаға деп тойға түсті енді ол. Дұрыс, дұрыс. Нұрхан ағамыз енді оның кезінде жайдарман болған жоқ, түсінуге керек екен, түсіне болу керек екен. Көрем сосылары үйде өте ерке бала. Ау, балам. Киноға? Қайдақ кино осы үйде ақша жоқ кезде, а? Өмір өштесіз сен бала бар күйіп болдың, а? А? Ма, жылап бәр ақша құрт. Ма, бар кеші. Сайрат! Қайсен мұхит дейді? Мен? Туған күнің мен? Ешеңді оғырсың? 18. Келесі жылы армияға барады екенсің ба? Е, не ғой, мен әскерге барып бар ғой, мың әскерді. Ермекте құрылесің ғой. Ой, менімен бірге палчаным келді. Палчан дейтін ба? Ана, ол бір ротада су жетіп келді. Досым ғой мен. Шабыр кекпет, шабыр. Сонымен көреміз достар, Теміртау қаласының өте криминал районында болған жағдай. Кеше бір баланы оқып, сіңіп қатты. Бауырым, тиім бар ма? Братан, тиім жоқ. Ойбай. Пападан? Бала? Тоқта. Папам. Папам үшін криминалды жүр, жүрме. Етірек қайты. Я. Ал ертесінен болған. Кешеден мен ұрып кетеді ғой бір. Бауырым тиім бар ма? Қалай жоқ ғой. Тоқта. Папы әке. Бауырым? Осы ғой кеше мен ұрған. Жүгідай,
жер-тоқсан жері болмасын. Достар, жалғастырамыз. Келесі көрсететін топ, ортаға шығатын топ. Айбын және де Алдабай жайдарман топтары. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Палшысыз ба? Иә, палшы болам. Әлденгіші. Мен жәйгіті ойнайдым. Мына келдіңіз, көтермейді. Үйленгенімізге 25 жыл болды. Көтермейді ба? Көтермейді. Көтерді дейміз. Сонымен тамашалаймыз кинотеатрда болған жағдай. Қой деші анау. Бауырым қойсай, кино көріп атыр, қой қойсай. Болып берейін. Қойсай. Бол. Маң кереш кейсің ба? Бауырым қойсай, қойсай маған. Маң су ішесің ба? Дұрыс қылдың ерін, кеш. Бұл оқтан болмайды.